Allah nyang ka neubri keupada geutanyoe banmandum keuseumpatan, keuseuhatan, teunaga, deungon kudrah iradah Droeneuh Allah, geutanyoe nibak malam nyoe hana teurasa ka na bak malam 26 daripada malam buleuen suci Ramadhan, nyang insya Allah padum malam teuk geutanyoe beusama deungon buleuen suci Ramadhan. Teulheueh nibak nyan Ramadhan akan dilambaikan tangan, dilakée idhin bak geutanyoe banmandum untuk dikeumbali diwoe keu hadirat Allah Subhanahu wa Ta'ala. Nyoe teungoh-teungoh digiléng saôh, adak meusurah kapai teungoh jiputa saôh. Jigiléng bacut-bacut, bacut-bacut jipeuék saôh. Jibeuet layeue, jiputa keumudo, jigisa ulée kapai, jineuk beurangkat. Maka oleh geutanyoe nyoe beuseunantiasa beuseumaken giat untuk beurlomba-lomba di dalam keubajikan, apakah itu sadakah dan sebagainya. Nyang namanya keubajikan untuk tapeupeunoh kapai Ramadhan geutanyoe maséng-beumaséng. Dilikot nibak nyan salah dan salam keupada Baginda Rasulillah sallallahu alaihi wasallam beserta al dan sahabat beliau sekalian, tabi'ut tabi'in, ulama mutaqaddimin, ulama mutaakhirin beserta ulama-ulama muktabar. Penghormatan dan takzim takrim teristimewa kepada Bapak Geuchik, Teungku Imum, perangkat desa, aparatur desa, kaur, kadus, keplor, dan lain-lain sebagainya. Juga penghormatan kepada seluruh hadirin hadirat muslimin muslimat sidang jamaah tarawih yang dirahmati oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Mi, Teungku, Abu, ureuëng chik lôn tuan banmandum, ulôn dong seujenak di keuhadapan Teungku gurée banmandum untuk lôn peugah padum boh poin-poin nyang peunteng bak lôn rasa, nyang insya Allah ata nyoe terutama sekali beuguna untuk pribadi lôn tuan nyang peugah. Adakala baiknya jeuet neucok keupada teungku-teungku, gurée-gurée banmandum, umi, neukeubah ata nyoe. Cuma peuet macam nyang lôn tuan sampaikan bak malam nyoe. Nyang peuet macam nyoe neukeubah beugét, neuingat neukeunang walaupun Ramadhan hana lé beusama ureuëng droen saboh saát keulak. Nyang geutanyoe nyoe taingat peuet peukara nyoe, insya Allah geutanyoe ka na, yaitu predikat penghuni syurga Jannatun Naim nyang dijanjikan oleh Baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Sebagaimana ulôn tuan na lôn baca, na lôn kutip seupotong ayat Allah nyang bunyinya, "Ya ayyuhalladzina amanu." Allah Ta'ala neuhôi ngon kata-kata seuruan amanu, "Ya ayyuhalladzina amanu" lam Quran hana leubeh 88 goe. Mangat taingat, teutrok Bireuen mi. 88. Meunyoe 66, teutrok Lhoksukon. 88 goe Allah Ta'ala geuhôi, "Ya ayyuhalladzina amanu." Tieb-tieb Allah geuhôi ngon kata-kata, "Ya ayyuhalladzina amanu," nyan na peue lé Allah geuneuk peugah. Na peue geuneuk yue, ataupun na peue geuneuk tham, geuneuk larang bak ureuëng nyang meuiman. Beda ngon geuhôi, "Ya ayyuhan nas." Tapi meunyoe geuhôi, "Ya ayyuhalladzina amanu," meunyoe kon geuyue ka teuntée geutham, meunyoe kon geutham ka teuntée geuyue. 44 goe bak geuyue, 44 goe bak geutham. Ma'asyiral muslimin rahimakumullah. Seuruan Allah Subhanahu wa Ta'ala dalam ayat nyang ulôn tuan baca saat nyoe ban, amanu, nyoe meurupakan tangga peurtama bagi geutanyoe ureuëng nyang beupuasa, yaitu ureuëng nyang meuiman. Óh lheueh nyan tangga terakhir jih puncak keujayaan ureuëng puasa, la'allakum tattaqun, moga-moga meunjadi hamba Allah nyang takwa. Nyoe cita-cita nyang paleng gilang geumilang bagi geutanyoe ureuëng nyang meuiman, hana laén meunjadi hamba Allah nyang takwa. Nyoe keunyoe geutanyoe nyang teungoh tateumpôh. Insya Allah pasti jeuet keu ureuëng takwa nyang dijanjikan oleh Allah bila geutanyoe beutôi-beutôi tapuasa sesuai dengan prosedur nyang ka neupeutreun oleh Allah melalui Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Mi teungku ureuëng chik lôn tuan nyang ulôn tuan muliakan, asoe syeuruga teuh banmandum. Bak saboh uroe meutuléh di dalam kitab Nasaihul Ibad, bak saboh uroe Rasulullah sallallahu alaihi wasallam neuhôi sidroe sahabat nyang beunama Abi Dzar Al-Ghifar. Neukheun lé Rasulullah bak Abi Dzar, "Jaddidis safinata fa innal bahra amikun." Hai Abi Dzar, seubarô lé gata peurahô gata, dikarenakan laôt nyang akan gata arông cukôp lhôk. Meunyoe geutanyoe tacok hadis nyan seucara tekstual, lagée awak aliran-aliran lawét nyoe cok hadis dum ikuteb kiban nyang galak, kiban nyang meuheuet, nyang hadis han ipatéh hadis, nyang kon hadis ipeugah hadis, ipeuna-peuna hadis, ladôm cit hadis ibloe adoe Iblih. Maka nyoe hadis Rasulullah, ya, "Jaddidis safinata fa innal bahra amikun." Seubarô lé gata peurahô gata, dikarenakan laôt nyang akan gata arông saboh saát cukôp lhôk. Nyoe meunyoe tacok seucara tekstual hana meuho peue teuma meukeusud daripada Baginda Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Teuntée lé geutanyoe peureulée keupada ureuëng mufassir hadis, ulama-ulama nyang geuteuoh bagian hadis. Maka tadeukati ulama nyan, takalon lam kitab-kitab beuliau, peue arti, peue maksud, peue teuma tujuan Nabi neupeugah nyang lagée hal demikian rupa. Arti seubarô iman, seubarô peurahô gata, na kheueh geuyue seubarô iman geutanyoe, mi hadirin ureuëng chik lôn tuan nyang tuan muliakan. Iman geutanyoe geuyue seubarô, jaddidis safinata, peurbaharuilah bahteramu, iman geutanyoe geuyue seubarô. Sebagaimana meutuléh di dalam hadis nyang laén di dalam kitab Irsyadul Ibad. Baginda Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam bersabda, "Jaddidu imanakum," seubarô lé gata iman gata, nyan muphom seubarô peurahô, nyoe keuh nyoe seubarô iman. Pakon tateupeue? Ipat bak hadis laén meunan meutuléh. Nyan keuh meunan jih cara geutanyoe mufassir hadis, kon kiban nyang isa lam ulée teuh. Karena jameun na keujadian. Peue keujadian? Keujadian ngon ureuëng nyang laén aliran ngon ureuëng geutanyoe Ahlussunnah wal Jamaah. Jadi, na sidroe gurée geujak bak ureuëng meuninggai. Jadi, trok bak ureuëng meuninggai ka dawa-dawa inan, karena ka laén aliran, kon ka dawa jih. Ka geutanyong lé ureuëng nyan, "Hai Teungku, meunyoe manyét nyoe hana pakaian, hana ngon tapeugaphan, nyan kiban cara tatanom manyét?" Seuôt lé ureuëng geutanyoe, "Hai peue susah teungoh na leuhop." Talabô leuhop laju, asai ka tutôp warna aurat, warna kulét ka jeuet jih Teungku. Labô leuhop laju. Nah, nyan cok manyét tanom laju. Hai patéh. Padahai lam kitab meunan meutuléh. Lam kitab, meunyoe geutanyoe ka darurat, hana lé peue tatôp, ôn kayée hana sapeue tan, meu-ôn pisang hana, nyan labô leuhop untuk tôp warna aurat. Ka jeuet. Man jinoe meunoe geutanyoe, ata geutanyoe keu ka carông, hai ka malém teuh ka leupah. Leupah carông, meupungo teuh. Deuh pungo. Nyan peundapat nyan watée ka darurat. Ibeudôh aneuk dara geutanyoe jinoe, bajée na, dumpeue na, itôp warna aurat sagai jih. Peue-peue nyang na deuh jih, kiban beuntuk lagée soe cit, cuman warna sagai itôp. Nyan ka leupah carông. Nyang geupeugah inan, bila ka darurat, tôplah deungon leuhop ka gadôh warna aurat. Han ipatéh lé ureuëng nyang aliran laén ngon geutanyoe Ahlussunnah wal Jamaah. Lakée hadis. Kitab hana kamoe deungoe hadis. Hadis beliau. Peue kheun hadis? "Al-jumusu yartiqu luhuban bi ikurihi." Beurmula keubeue, yartiqu, nyang ireutek, ya, luhuban, akan leuhop. Ngon peue ireutek? Bi ikurihi, deungon ikunya keubeue. Fakana jarihi, maka keunong ija rahnya seseorang. Fala najisun, maka Leuhom nyan kon lagi. Jadi geuneuk peugah, meunyoe tapeugah seucara bahasa kitab, han jideungoe lé awaknyan nyang kitab nyan jirawi lé manusia. Tuwah peugah hadih, maka geutaréklah hadih-hadih ureuëng Aceh. Peue hadih ureuëng Aceh? Al-jumusu bermula keubeue. Nyan hadih ureuëng Aceh, kon hadih Nabi. Yartiku nyang iretek, hai yartiku retek. Yartiku nyang iretek, ianya keubeue. Peue iretek? Luhuban akan leuhom. Ngon peue iretek? Bi ikurihi, ngon ikunya keubeue. Fakana jarihi, maka keunong jarahnya seseorang. Jarihi jarah. Peue pane bahasa Arab nyan, talok kamu hana. Fahuwa la najisun, maka hana meunajih jarah nyan. Manoe ju lom. Rawahu Muslim, nyang rawi ureuëng Islam. Keu gobnyan, gobnyan ureuëng Islam. Hai Abu, kok Islam? Ideungoe icom jaroe balek-balek, sabab na hadih. Nyan ban rupa jih awaknyan. Tuwah tapeubloe nan Nabi baru ideungoe. Ma'asyiral muslimin rahimakumullah. Peue treuk nyang taneuk peugah bunoe lé geutanyoe? Hadis Rasulullah barô tamuphom, yaitu beutateuoh kiban warid hadis. Asbabun nuzul kiban barô tateuoh hadis. Rasulullah geupeugah, "Jaddidis safinata fa innal bahra amikun," seubarô lé gata peurahô gata, kareuna laôt nyang akan gata arông cukôp lhôk, Abu. Arti hadih inan, seubarô lé gata iman gata dikarenakan saboh saat singoh gata akan ta-arông laôt nyang namanya laôt ghargharah, sakratul maut. Nyan haba Nabi. Boh lôn nyang peugah, boh teungku-teungku gurée umi banmandum nyang deungoe, nyoe bandum geutanyoe sigoe sapo pasti akan ta-arông laôt sakratul maut. Ilôn hana jak bi ubat sijuek keu ureuëng. Droe ku sijuek. Droe ku keudroe watée kuingat keu maté nyang trok bak droe ku sang-sang ka maté. Nyan ban yo teuh maté. Nyan ban kuyu teuh watée taingat maté. Buet teugleueng nafah kon buet mangat mi. Bak saboh uroe Imam Ghazali radhiyallahu anhu teungoh geuseumeubeuet geutanyong bak aneuk murit, "Hai murit bandum, bék ilée, lam donya nyoe peue treuk nyang paleng toe ngon geutanyoe?" Seuôt aneuk murit, "Gurée, nyang paleng toe ngon geutanyoe lam donya nyoe mak teuh." "Pakon mak?" "Hai mak ngon geutanyoe hana satir, hana hijab. Doa mak keu aneuk tanpa hijab, langsong neuteurimong uleh Allah, langsong tumboh, hana hijab, hana perantaraan, hana peunghalang." Nyoe neuseuôt lé Imam Ghazali beutôi hana salah. Na laén lom, na bak lôn na peundapat ya gurée. Syekh. Peue treuk, nyang paleng toe ngon geutanyoe lam donya nyoe na kheueh sahabat karib. Peue alasan? Namanya aja sudah sahabat karib. Karib kan dekat, hampir. Geutanyoe hinan sabe tacurhat, berkeluh kesah, hinan sabe tapeugah hai. Maka sahabat karib adalah orang yang paling dekat dengan kita di dalam kehidupan dunia. Beutôi hana salah, tapi na nyang leubeh beutôi. Seuôt lé lam donya nyoe nyang paleng toe ngon geutanyoe na kheueh Lam donya nyoe nyang paleng toe ngon geutanyoe, seuôt ureuëng laén lom. Na kheueh kekasih hati mi. Geutanyong lé Imam Ghazali, pakon peue alasan droeneuh peugah paleng toe ngon geutanyoe kekasih hati? Meunoe guru, gurée. Karena kekasih hati walaupun jauh nan di mata, namun tetap dekat di hati. Bereh, bereh, beutôi that alasan. Hai kekasih hati, ureuëng tacinta lé geutanyoe. Walaupun jiôh bak mata, tapi toe lam até, teugoe-goe teuingat jih lam lumpoe iba teuh. Beutôi hana salah kheun Imam Ghazali. Tapi na nyang leubeh toe lom ngon geutanyoe. Peue ta Syekh, teupakat mandum geutanyoe. Nyang paleng toe ngon geutanyoe hai aneuk meutuwah na kheueh maut. Maté. Maka bak watée nyan jitanyong lé murit, "Hai gurée, droeneuh ka neupeugah maté nyang paleng toe ngon geutanyoe lam donya nyoe. Peue alasan neupeugah maté paleng toe?" Toh bukti. Ka meunan, ata peugah haba beuna bukti. Beuna dali jih. Peue peugah haba ma nampo hana dali. Toh bukti maté paleng toe ngon geutanyoe. Mudah that. Karena geupeugah lé Imam Ghazali duek maté dua boh teumpat. Nyoe lôn peugah pat iduek maté. Nyan meunyoe kan teupat pat iduek maté, ka malém ureuëng droen malam nyoe. Atai tanyoe nyoe mita maté. Ho nyang tajak nyang seutôt maté. Ôn panah buju-buju, ôn tampu bunta-bunta mi. Beurangkaho jeuet neulalu jih kubu ipreh gata. Mita maté tanyoe. Taék u glé takoh treng ikeue, piléh nyang kreueh-kreueh cok keu gawe. Beuthat beuteuga beuhe ngon ceubeuet, watée keuneulheueh wajéb tamaté. Maka bék sampai geutanyoe maté ka meurumpok, maté kan teupat pat iduek. Maté iduek dua boh teumpat ni, hana laén. Meunyoe kon enteuk neubantah jih. Nyang peurtama geupeugah lé Imam Ghazali iduek maté bak tatarek nafah. Nyang keudua hai Abu iduek maté bak tapeuleueh nafah. Dua macam sagai iduek maté. Maka ilôn ka lôn kalon ureuëng nyang garah-garah geuwoe bak Allah, kadang-kadang geuhnyan meulinggai bak geutarek nafah, lheueh geutarek hana geupeuleueh lé. Ka abéh game, game over. Ladôm lheueh geupeuleueh, cih geupeuleueh, hana geutarek lé. Maka ituléhlah lé wartawan, menghembus nafas terakhir. Berarti nyan bak geupeuleueh hana geutarek-tarek lé. Maka na cara teungku bak droen bék maté, na cara. Nyoe lôn bicara nyoe, lôn bicara saboh ngat bék maté. Na galak ngon ureuëng droen? Hana. Yo, nyoe. Lôn bi cit, walau hana galak lôn peugah cara ngat bék maté. Nyoe Meulayu uroe nyoe ka na cara bék maté bak Teungku Jarjani, bak Teungku Idi. Peue cara ngat bék maté? Mulai detik nyoe ureuëng droen bék neutarek-tarek lé nafah, bék neupeuleueh-peuleueh lé nafah. Insya Allah han maté-maté. Kareuna iduek maté dua boh teumpat. Iduek maté dua boh teumpat. Meunyoe kon bak tapeuleueh nafah inan maté teuk, ka teuntée bak tatarek. Meunyoe kon bak tatarek, ka teuntée bak tapeuleueh. Nyang peureulée ureuëng droen neubék maté-maté neupeugah lé Imam Ghazali, mulai saat nyoe bék lé neutarek nafah, bék lé neupeuleueh nafah, sebagaimana ureuëng nyang ka maté. Neukalon ureuëng nyang ka meuninggai, na geutarek lom nafah? Na geupeuleueh lom nafah? Nyan ureuëng nyan hana maté lé nyan. Nyan peue kon, Abu? Nyoe nyang lôn peugah nyan, haba Imam Ghazali. Ureuëng nyang ka teuéh teubaring teubujur kaku, nafah hana geutarek lé, nafah hana geupeuleueh lé, nyan ureuëng nyan pasti han maté-maté lé. Namanya aja ureuëng ka maté, pane maté lom. Na toe maté nyoe ngon geutanyoe, Abu? Mi na toe? Pat iduek maté? Bak tatarek nafah, bak tapeuleueh na, nyoe keuh inoe musom maté. Nyan antara tatarek nafah, tapeuleueh nafah inan keuh iduek maté. Maka di ulama sufi nyoe di antara geutarek nafah, geupeuleueh nafah, nyoe kon sufi kiban keuh? Ulama tasawuf, kon tasawuf ateueh geureupak, tasawuf ateueh geureupok. Ladôm na tasawuf, tasawuf, tasawuf roh, nyan tasawuf ateueh geureupak, nyan tasawuf ateueh geureupok. Ka hahu, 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 muphom tan dum nyan. Nyoe tasawuf nyang beutôi. Kon peutasawuf, tasawuf droe, mutasawifin. Tasawuf nyang beutôi kon bak pakaian jih. Iktikeuet. Peugangan gobnyan até hana peuruek parék, nyan nyang tasawuf. Nyoe peutasawuf dengki. Kai lé, ureuëng nyang beutôi-beutôi tasawuf mi, gobnyan nyoe di antara geutarek nafah, geupeuleueh nafah, han geubeuh Allah. Maka geupeurunoe lé ulama jameun, "Alah hai tuboh, bék kabeuh tuah. Alah hai lidah, bék kabeuh kada. Alah hai até, bék kacré Allah. Alah hai susah, bék kabeuh saba." Mak geutanyoe jameun, lam ayôn ka geuayôn aneuk ka geupeurunoe ata nyan. Ureuëng jameun geuayôn aneuk ka geupeurunoe nyan, iéleumé-iéleumé nyan, iéleumé santeng-santeng that ka geupeurunoe. Alah hai aneuk, alah hai tuboh bék kabeuh tuah, alah hai lidah bék kabeuh kada, alah hai até bék kacré Allah, alah hai susah bék kabeuh saba. Dubna susah ureuëng Aceh, tapi teutab gobnyan han putôh asa ateueh rahmat Allah, han geubeuh keusabaran. Masa-masa prang konflik iban malapetaka nyang tateurimong lé geutanyoe musibah ujian, tapi geutanyoe teutab dalam keuadaan saba. Mi ureuëng syik lôn tuan nyang lôn tuan muliakan asoe syeuruga banmandum. Nyoe ka mupat iduek maté bak geutanyoe dua boh teumpat. Toe that ngon geutanyoe keumatian. Maka oleh kareuna nyan laôt nyang akan tarông ukeue nyoe, nyoe laôt nyang paleng lhok. Walaupun geutanyoe taplueng, walaupun tanyoe yo teuka maté, nyang maté meurumpok ngon geutanyoe. Laôt nyang paleng lhok, toh laôt paleng lhok, laôt sakratul maut, mandum akan meurumpok ngon geutanyoe. Maka iman geutanyoe beubeutôi-beutôi mi, bék iman pura-pura. Iman geutanyoe beubeutôi-beutôi abu, bék iman pura-pura. Meunyoe geutanyoe lam buleuen puasa mantong ék idaya ngon seutrop mirah, nyan bék neusangka, yo teuh akan meurana iman geutanyoe watée sukreut mawöt singoh, watée idaya lé Iblih, watée geutanyoe grah iji-ji ipeuhi ngon ureuëng nyang tasayang lé geutanyoe. Meudonya nyoe mantong tarek uroe barô padum deurajat geutanyoe ka roh tabuka puasa, ka idaya ngon seutrop mirah. Apalagi singoh watée gargarah, watée nyawöng ka u rukueng, grah luar biasa, deuk luar biasa hana pat peugah. Ijak Iblih, ipeuhi ureuëng nyang tagaséh lé geutanyoe. Sayang teuh keu mak, ipeuhi mak teuh. Itirik-tirik saboh na grah keuneuk, cukôp grah keu mak eu. Neubi dua neuk, kubi neuk, kah keu aneuk lôn, kah keu nyang kukandong kupeulahé kah. Cukôp hi mak geutanyoe, cukôp hi ureuëng tasayang lé geutanyoe, kah hah abah neuk. Watée taneuk hah inak lé ikheun, oh bék lé neuk. Neuk, kah na sayang keu mak, kusayang keu mak keudroe. Meunyoe sayang keu mak, mak ka hana lé, jinoe mak ka lam syeuruga, tapi ngon cara bék kapatéh Tuhan Muhammad, bék kapatéh nyan Tuhan Allah, bék kadeungoe haba Muhammad, nyan ipeusalah, nyan ipeusisat keuh. Na kadeungoe neuk tanggok geutanyoe bak watée nyan, naudzubillah, bék rôh, naudzubillah, bék rôh. Hingga meunyoe rôh tanggok, maka ureuëng nyan akan su'ul khatimah, maté hana seulamat iman. Bék mayang-mayang. Nyan keuh nyan laôt nyang paleng lhôk, maka iman geutanyoe bék iman keureupuk jangék. Barô ujeuen preue ka keuôt. Iman geutanyoe iman baja beutahan banténg, beujeuet jitak-tak jiték-ték, teutab la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Beubeutôi-beutôi iman kareuna Allah. Meunyoe hana, geutanyoe akan hanco binasa keukal abadi abadan dalam nuraka meunyoe hana seulamat iman. Hai Teungku, peue teuma nuraka nyan Teungku? Ureuëng hana yo keu nuraka, ipike nuraka nyan jih bioskop. Tamong pakai keureuti ipike, bioskop ipike. Nuraka, kullama nadijat juluduhum baddalna juludan ghairaha liyadzuqul adzab. Nyan nuraka, takrif nuraka. Peue teuma nuraka, kullama nadijat juluduhum. Seri mana telah hancur kulit-kulit penghuni nuraka watée geuazeueb lé Allah. Mata kalon maksiet geucok beusoe nuraka geuculok lam mata, ka beureutoh aneuk mata nyan. Kullama nadijat juluduhum baddalna juludan ghairaha, kamoe gantoe aneuk mata laén. Geugantoe mata laén. Keupeue? Liyadzuqul adzab. Bah rasa azeueb kamoe, azeueb lôn, kheun Allah. Punyueng geutanyoe hana tatem deungoe naseuhat, hana tatem deungoe gurée, hana tatem deungoe ureuëng syik teuh. Tapeulikot haba gurée, tapeulikot haba ureuëng syik, geucok beusoe nuraka geuculok lam punyueng, beureutoh geundang suara beundang punyueng, geugantoe laén lé Allah. Meuribée-ribée goe lagée nyan geusiksa meuribuan triliun kali. Keupeue? Liyadzuqul adzab. I donya jisiksa lé musoh teuh, lheueh maté ka abéh iboh, hana peureulée lé. Ikoh-koh ka ikoh-koh, ka ikoh jaroe, ikoh gaki, kulét mata sebagainya, ka abéh, ka abéh hana lé. Tapi phon Allah, watée geusiksa lé Allah lam nuraka singoh, ka anco tuleueng-tuleueng geutanyoe banmandum, geupeugét lom keumbali, rasa lom azeueb lagée thot, anco lom, geupeugét lom, anco lom, geupeugét lom, geupeugét lom, geupeugét lom, meuribée-ribée goe, hingga abéh desya geutanyoe ngon Allah. Maka geutanyoe paleng ceulaka umat Muhammad, Ramadhan na itamong, beurlalu Ramadhan, tapi dijih gohlom meurumpok peungampunan Allah Subhanahu wa Taala. Nyoe kheueh buleuen amnesti, buleuen peungampunan Allah nyang hana pupreh lam buleuen-buleuen nyang laén. Maka nyoe hinoe taklik tarok ie mata. Bék sampai geutanyoe tateumé rasa beusoe seuuem ilôb lam mata, cit mata geutanyoe mata eu maksiet. Nyoe meunoe keuadaan kiban han ta-eu. Ikeue teuh meulikak-likak. Ikeue teuh meulak-lak kiban han takalon, han takalon reubah bak tajak. Tapeutasawôh droe reubah bak tajak. Ikeue teuh meudieng-dieng gata nyan dum. Aurat ureuëng dum, boh putéh ureuëng dum, ureuëng hana pakai jilbab, macam-macam dum. Maka hinoe kheueh taklik, talakée amphon geutanyoe bak Allah Subhanahu wa Taala. Bék roh mata geutanyoe iteurimong beusoe nuraka. Bék roh punyueng geutanyoe ilom busoe nuraka. Bék roh jaroe geutanyoe geukoh ngon geugajoe nuraka. Bék roh gaki geutanyoe geuranté deungon ranté nuraka. Kiban cara? Klik lakée amphon bak Allah, meunyeusal seumeunyeusal-meunyeusal-Nya, lakée keumaafan bak Allah. Meunyoe meureumpok keumaafan bak Allah leubeh-leubeh buleuen suci Ramadhan, itqum minan nar, meurdehka daripada apui nuraka, aman geutanyoe hana sapeue, santai-santai mantong, béreh mantong geutanyoe, hana sapeue-sapeue lé. Mi ureuëng syiek lôn tuan nyang lôn tuan muliakan asoe syeuruga banmandum. Nyang peurtama, iman geupeugah lé Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Iman nyoe bék pura-pura mi, beukong-kong that iman. Ureuëng awai geupeurunoe, peue teuma iman nyan untuk tapeukong iman, neupeugah lam hadis laén lé Rasulullah, "Jaddidu imanakum," seubarô lé gata iman gata, geutanyong lé sahabat. Faqila, "Kaifa nujaddidu imanana ya Rasulullah?" Pakiban kamoe seubarô iman kamoe ya Rasulullah? Neujaweueb lé Rasulullah, qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, "Fa aktsiru min qauli la ilaha illallah." Cara taseubarô iman hai mi abi meutuwah banmandum, beuseuréng lé geutanyoe tabaca la ilaha illallah. Beuseuréng tabaca kalimah thaibah la ilaha illallah. Ubeuet kon ka geupeurunoe lé mak geutanyoe lam ayôn. Al-um madrasatul ula, mak geutanyoe meurupakan guru peurtama neupeurunoe geutanyoe lam ayôn kon geuayôn ka geupeurunoe. La ilaha illallah. Kalimah thaibah neuk beukai tamaté. Udeb ngon nyan neuk tamaté ngon nyan. Kalimah nyan neuk ingat sabe. Ubeuet kon ka geupeurunoe. Peue lagée ma jinoe ayôn aneuëk lagée gayôn lato-lato tu. Tang tung, tang tung, tang tung ayôn aneuëk. Maka aneuëk meupok doh hai ijak. Até tamong lam gampông, meupok ngon keuchik, meupok ngon kawur, meupok ngon camat. Awai ijak meupok jih. Hai pike lé moto-moto dong meupok bak jalan. Até gayôn lé mak salah, hana geupeurunoe kalimah tauhid, kalimah thaibah, lagée gayôn lato-lato gayôn aneuëk. Mantuk leubeh keuroro. Ma'asyiral muslimin rahimakumullah. Ka. Nyoe iman nyang penting that-that nyang pertama. Baca kalimah la ilaha illallah geupeugét lam kitab, beuroh-roh. Bék sandrong baca, beugét baca, beuteurtib, na prosedur cara baca. Tabaca kalimah thaibah nyoe leubeh geuanjurkan lom watée tatôb haba mi. Nyoe meuseu geutanyoe teungoh tapeugah haba, meuseu taduek-duek tapeugah haba ngon-ngon teuh. Ka hana lé taneuk peugah haba, nyan tagunci haba geutanyoe. La ilaha illallah, ka tatôb haba. Saléh kadang reubah bak tajak geutanyoe meugantoh, teupet mata hinan geutanyoe ajai, ka na geutanyoe dalam kalimah thaibah. Sebagaimana nyang neumeudoa lé gurée-gurée geutanyoe, "Allahumma ahyina biridhaika ya Allah, wa amitna biqauli la ilaha illallah," dan neupeumaté kamoe deungon kalimah la ilaha illallah. Tatôb akhé kalam geutanyoe ngon kalimah la ilaha illallah. Leubeh-leubeh lom watée taneuk éh mi. Ka tacok can taneuk éh, ka tapéh bantai, ka taneuk éh, ka tatarek ija limbot. Nyan tatôb akhé kalam geutanyoe, "La ilaha illallah." Taéh laju, bék peugah haba lé. Nyan kadang-kadang geutanyoe éh nyan hana lé beudôh, éh nyang hana lé baca doa beudôh éh. Hana lé baca, "Alhamdulillahillazi ahyana ba'dama amatana wa ilaihin nusyur." Walaupun barokon le tabeudôh éh, tapi hana baca doa. Kadang-kadang éh nyan hana lé baca doa beudôh geutanyoe. Éh nyang terakhir, maka lé geutanyoe kana dalam kalimah thaibah tawoe bak Allah. Nyoe nyang peunteng untuk tapeuseulamat iman. Walaupun geutot geutanyoe lam nuraka, na jaminan untuk geurueng karena na pangkai, na iman. Jaddidis safinata fa innal bahra amikun. Tangga phon untuk taék nyang geuhôi lé Allah, ya ayyuhalladzina amanu, iman. Nyoe keunyoe iman beubeutôi-beutôi tapeurtahankan keuimanan. Ilôn hireuen lôn kalon, boh lôn, boh gob, boh ureuëng gampông lôn, boh ureuëng gampông gob. Syedara teuh bandum, meunoe hireuen lôn. Ureuëng nyan meunyoe gadôh honda sibok geuh teungku. Sibok geuh. Han padé? Sibok geuh. Lôn gadôh honda sibok. Tanyong hai, na ka honda ka gadôh baru. Sibok, sibok. Jak lapor ka polsek, lapor ka polsek. Ada toh-toh lapor gadôh honda sibok. Nyan honda gadôh, meunyoe gadôh moto sibok lom. Gadôh aneuk sibok lom, gadôh mak, mak aneuk miet, semua tamah sibok. Meunan cit di mak aneuk miet. Teungoh geuduek-duek ka hana meuho aneuk. Nyan cukôp sibok geuh, hana keukalon aneuk lôn ho ka, ho ka. Sibok geuh. Bék tapeugah gadôh aneuk, gadôh honda, gadôh leumo sibok teuh. Bék tapeugah gadôh Honda, gadôh hana kunci Honda sibok. Tapi nyang hireuen lôn gadôh iman biasa mantong ureuëng. Bak geuduek-duek ka murtad tu. Alah, watée tadeungoe haba Quran nyan, tadeungoe haba kitab nyan, sapeue hana teumé pajoh, meu-ueh tupai kab hana teumé rasa. Ka gadôh iman. Ka geupeukaméh haba ulama. Sibarangkasoe nyang jipeukaméh ijma ulama, keusepakatan ulama, murtad. Ka murtad bak geuduek, hana lé iman. Nyan hana ka sibok geuduek keudroe geuh. Bu-bu mangat geupajoh. Padahai iman hana lé geuh nyan, ka murtad. Ka i luwa garéh. Meunyoe gadôh Honda sibok, gadôh aneuk sibok, gadôh peurumoh sibok, gadôh lakoe sibok, gadôh iman, santai mantong. Hana muphom putra iman nyan. Padahai iman nyan keuh modal untuk teungoh daripada nuraka Allah. Iman nyan keuh untuk peuglah droe daripada azeueb Allah. Meunyoe geutanyoe hana iman, naudzubillah, keukal abadan abadi dalam nuraka. Soe keuneuk theun, "Kullama nadijat juluduhum baddalna juludan ghairaha liyadzuqul adzab." Hai tatheun, peugah deungon jeuet. Maka keumatian nyoe pasti akan tarasakan lé geutanyoe. Ad-dunya matrukun mi, donya nyoe tatinggai. Padub ék hayeue geutanyoe talét donya silakan, hana geutham lé Allah. Donya nyoe ata Tuhan, geuyue lét cit, geuyue mita, mita. Tapi ingat geupeugah lé Allah, "Ad-dunya matrukun," donya nyoe tatinggai. "Wal akhiratu ma'khudun," akhirat nyang akan tacok. Ureuëng geulét donya cukôp teuga geumita raseuki, abéh raseuki bak mita raseuki. Nyan bukon, jak u laôt, hon jak bak mita raseuki. Trok keudeh ka karambot, abéh raseuki bak mita raseuki. Peue hi keudeh. Hai jeuet kon han jeuet mita nafakah, silahkan, tapi bék tinggai keuwajiban keupada Allah. Bék tatinggai suroh daripada nyang memberi raseuki. Bék sampai geutanyoe po-po ituwoe bak tacok hareuta jih. Lagée ureuëng tamong lam rumoh gob, cok aju ata gob peue nyang na, itamong po nyang po-po sipak u luwa. Meunan cit geutanyoe ngon Allah Taala. Tacok hareuta Allah uroe malam, takurek lam tanoh, takurek tacok minyeuk, tacok méuh, seubagaimana peue nyang galak teuh. Tapi huköm Allah hana tapeureumeun mubé thoi peue pih. Nyan keuh nyan ureuëng nyang paleng meulampaui batas meunurot Allah Subhanahu wa Taala. Mi teungku ureuëng syik lôn tuan nyang lôn tuan muliakan. Nyang peurtama, iman geutanyoe ngon Allah, keu Allah, bék pura-pura, bék iman keureupuk jangét. Kareuna pakon? Nyan keuh nyan peurahô untuk ta-arong laôt ghargharah, laôt sakratul maut, bahaya siribée. Nyang keudua, "Wa khudhiz zada kamilan fa innas safra ba'idun." Nyang keudua, nyoe neuingat peuet boh sagai. Nyoe peuet boh nyoe neuingat, neukeunang, neuamalkan, ureuëng droen ka na ciri-ciri asoe syeuruga. Ilôn hana reuncana tamong syeuruga sidroe. Sidroe dalam syeuruga hana mangat, beuramé cit. Teukeudi tamong nyan bah lôn tamong sidroe, ureuëng droen hom. Lam syeuruga, ciri-ciri peunghuni syeuruga ingat peuet boh nyoe. Nyang keudua, "Wa khudhiz zada kamilan fa innas safra ba'idun." Peuseumpurna lé gata beukal gata. Dikarenakan musafir nyang akan gata lalui saboh saát cukôp jiôh. Boh lôn, boh droeneuh, geutanyoe saboh saát akan tamusafir. Nyang musafir nyan pergi tanpa ada kata kembali lagi. Lôn mak hana lé ka geuwoe bak Allah. Buleuen Ramadhan hawa taneuk buka puasa sigoe ngon gobnyan, han meurumpok lé Abu meutuwah. Hawa taneuk pajoh bu beumeusigoe ngon ureuëng chik teuh, han meurumpok lé, gobnyan ka geujak hana lé geuwoe, pergi tanpa ada kata kembali. Musafir nyang cukôp jiôh. Jiôh that na musafir u Malaysia, na umu panyang jeuet na woe lom. Jiôh that na musafir u Kanada, na umu panyang jeuet na balek lom. Tapi meunyoe musafir sakratul maut, geuthok miet innalillahi wa inna ilaihi raji'un, nyan musafir nyang tanpa ada kata untuk kembali lagi. Aneuk keuneuk lahé, taneuk eu hanjeuet lé, janji ngon Allah ka troh panggilan. Undangan ka lheueh tasebarkan, taneuk eu aneuk teuduek sandeng, han hase lé. Karena pakon? Keuputusan keuteuntuan Allah teulah beurlaku. Le ureuëng nyang tadeungoe dum taalami takalon syedara geutanyoe dum aneuk 2 minét teuk keuneuk lahé geunak kalon boh até jantong, tapi awai ajal meunjeumput han geuteumé kalon keulahiran anaknya. Kiban nyang irasa lé gob saboh saát pasti akan teurasa lé geutanyoe cit lagée nyan. Gob ka irasa atra-atra lagée nyan dum watée meunjeulang ajal dijeumput, geutanyoe pun demikian. Maka peusiab droe, kon jak bi péng sijuek keu ureuëng. Hana peue guna tajak peuyo ureuëng, peue tapeuyo ureuëng. Ureuëng beuhe-beuhe mandum, peue tapeuyo. Tapi ingat, Di saat geutanyoe sakratul maut, han jeuet jibantu lé meusidroe ureuëng pih. Lam kitab geupeugah, "Watée maut menjemputmu, dunia tidak dapat melindungmu, langit tidak dapat membentengimu." Langét ngon donya han jeuet lé lindong geutanyoe, karena nyan di bawah kekuasaan Allah banmandum. Hayeu that le péng geutanyoe, doktor spesialis angkat tangan. Ureuëng kaya meudeh han maté, ureuëng kaya han maté meudeh Firaun, han maté meudeh ureuëng-ureuëng presiden-presiden dum. Ho ka nyang hebat-hebat dum, banmandum woe bak Allah. Maka geutanyoe saboh saat pasti juga akan tawoe bak Allah. Neupeugah lé ulama Aceh mi, Teungku, donya nyoe jiniet geutanyoe hana leubeh bak jiniet lantui. Watée jingui dipeumulia, watée tan na lé pat dipeureulée, lam abée aneuk digeulawa. Donya nyoe, donya nyoe. Donya nyoe jiniet geutanyoe lagée jiniet lantui, Abu. Watée na pat jingui teuh dipeumulia. Bék neupike hayeu that donya nyoe, bék meuabée-abée ngon donya. Iniet geutanyoe lagée iniet lantui, watée jingui peumulia. Watée tan na lé pat dipeureulée, lam abée aneuk digeulawa, lôn lagée nyan, sibeurangkasoe pun lagée nyan. Neu-eu nyoe bukon, han salah ulama Aceh meusinji pih. Na pat dipeureulée geutanyoe mantong teuga teuh jeuet taba moto, yue ba barang gob. Na pat peureulée geutanyoe mantong teuga teuh jeuet tateumeukén, yue jok keu camat. Na teuga geutanyoe pikeran, carông geutanyoe, yue keu diplomat. Carông peugah haba geutanyoe, yue ceuramah. Na pat peureulée mantong, ipeumulia lé donya geutanyoe. Tapi ingat, saboh saat geutanyoe hana pat lé ipakée. Punyueng kadoe ka kleu, hana lé that meudeungoe. Mata ka tutôp, ka teupet, hana lé tabeudôt. Babah hana lé tapeugah haba, geutanyoe ka teuéh teubujur kaku di ateueh peumbaringan. Bak watée nyan syedara troh jak kunjong hana lé takalon. Aneuk klik hana lé ta-eu. Bak watée nyan geutanyoe ka geukheun manyét. Padahai nan cukôp lagak, tapi hana lé hôi geutanyoe deungon seubutan nan. Gadôh nan watée maté, cuntoh ureuëng meuninggai banda. Meuseu nan geumeu'ah, nan geumeu'ah Abdullah meuseu. Nyan hana tatanyong lé kiban Teungku Abdullah ho ka troh, hana lé. Atawa kiban ka Bang Lah ho ka troh ka. Até ka jeuet keu manyét hana kheun lé nan, peue cit jeunazah ho ka troh. Nyan göt cit jeunazah ladôm ho ka troh, na ka troh manyét, na ka troh manyét. Na ka troh jeunazah, hana lé geuseubut nan. Padahai nyang meuninggai Bang Lah, hana ka jeuet kheun, Bang Lah na ka troh. Hana lé nan, nan nyan beurlaku watée udeb. Bék bangga geutanyoe ngon sayed, ngon keuturonan Nabi, bék bangga, memang göt ngon keuturonan mulia. Le al geutanyoe. Ha, Al-Lataf, al nyoe, al jih. Ingat, bak ujong geutanyoe banmandum sama, teutab almarhum. Hana peue al nyoe, al jih. Iman na taba, takwa na keu Allah, leubeh that aneuk Nabi, Sayyidah Fatimah radhiyallahu anha. Sayyidah Fatimah watée geuneuk seumiyueb, meuninggai Siti Fatimah malam uroe keu-11 malam 12 buleuen suci Ramadhan. Saboh riwayat nyang seumiyueb Siti Fatimah peuet droe ureuëng. Neupeugah lé Nabi, sibeurangkasoe nyang jiseumiyueb, nyang jiteumé seumayang ateueh jeunazah aneuk lôn Siti Fatimah, ureuëng nyan lôn angkée keu jih asoe syeuruga. Teuh peuet droe ureuëng nyan, nyang peurtama Saidina Ali lakoe neuh, nyang keudua Hasan ngon Husein aneuk badan neuh, nyang keulhée Abi Dzar nyang geuhôi lé Rasulullah geupeugah hadih nyoe. Peuet droe ureuëng nyan jaminan uléh Rasulullah asoe syeuruga nyang seumayang ateueh jeunazah Siti Fatimah. Di saat geupeuduek manyét bak lieng lahat Siti Fatimah, geukheun lé Abi Dzar, "Hai tanoh! Na ka teusoe nyoe teupo aneuk, nyoe aneuk Panghulée Alam Muhammad geunaséh Tuhan. Hai tanoh! Na ka teusoe nyoe teupo peurumoh, nyoe peurumoh pahlawan singa Allah, ureuëng peudong Islam nyang bibeueh geupeubibeueh agama Allah. Hai tanoh, nyoe keuh nyoe mak Hasan ngon Husein, cucoe daripada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam." Jiseuôt tanoh, "Hai hamba Allah, ilôn hana kuturi aneuk peurumoh pahlawan, ilôn hana kuturi aneuk Rasulullah, ilôn hana kuturi mak Hasan Husein, ilôn hana kuturi ureuëng hayeue lam ateueh rhueng bumoe. Na meuiman keu Allah, na takwa keu Allah, na gleh até, na ibadat watée udeb, na ipeubuet amai saleh, ijih iwoe keunoe bak lôn lagée peungantin barô woe bak peurumoh, lagée peungantin malam peurtama jiéh bak rumoh lôn lam kubu. Tapi meunyoe jih hana jimeuiman, hana jipeubuet amal keubajikan, jih jiwoe bak lôn peureuséh lagée musoh woe lam markas musoh, lagée sidroe buronan woe dalam markas musoh." Meunan kheueh keujadian di alam barzakh. Mi ureuëng chik lôn tuan nyang lôn tuan muliakan, geutanyoe saboh saat pasti akan tareumpok musafir nyang paleng jiôh. Trép ngon bagaih hana teuntée. Beutôi lôn nyoe. Oi, droe mangat teungku muda ni mantong. Gohlom teuntée, gohlom teuntée ata nyan, gohlom teuntée lam kitab meutuléh. Maka jih lôn yo that. Lam kitab meutuléh, peue meutuléh? "Kam min fata amsa wa asbaha dhahikan, wa qad nusijat akfanuhu wa huwa la yadri." Padum na le aneuëk muda tertawa terbahak-bahak pagi, siang, dan malam hari. Padahal sesungguhnya kain kafan mereka telah ditenun untuknya, namun mereka tak menyadari. Le aneuëk muda takalon bak wifi duek, tumpang keueng, udeb HP, HP modern cukéh kilét-kilét. Ipike umu ipanyang that mantong kareuna jih mantong muda, ôk gohlom putéh, kulét gohlom krot. Teuôt mantong kong. Pike droe umu panyang that mantong geubri lé Allah, tapi hana ithée. Hinan jih meulinggai kadang-kadang bak keudè kupi, le tadeungoe bak media-media takalon. Ka teuéh bak keudè kupi inan, até pugoe lingon ka leupie jaroe gaki, rupa jih ka tewas. Ma'asyiral muslimin rahimakumullah, asoe syeuruga banmandum. Umu geutanyoe hana teuntée. Hana meucéh beutuha ilée barô tawoe bak Allah. Hana meucéh beusakét ilée barô tawoe bak Allah. Kadang-kadang reubah bak jalan jipok lé gob, kadang-kadang kontak ngon listrik. Macam dum cara na bak Allah untuk geutanyoe tawoe bak Allah. Maka nyoe keunyoe beuhati-hati, iduek keumatian na bak dua boh teumpat. Meunyoe kon bak tapeuleueh nafah, teuntée bak tatarék nafah. Ilôn hana tujuan jak pimpén sijuek kureueng droe, droe lôn seb sijuek watée lôn ingat keumatian. Ma'asyiral muslimin rahimakumullah. Nyang keudua, sebagaimana lôn peugah bunoe, Rasulullah neupeugah geuyue mita beukal seulagi udeb beuseumpurna, bék pura-pura. Singoh watée ka neujak singoh, neulakée balek lom keunoe hana lé keuseumpatan untuk keudua kali, pergi tanpa ada kata untuk kembali lagi. Teungoh na watée keuseumpatan sigoe nyoe, nyoe peurgunakan seumaksimal mungkin. Nyoe donya nyoe kon teumpat tameuseunang-seunang, bah meuseunang gob ilée lam donya nyoe siat, geutanyoe na nanggroe nyang keukal baka singoh, ideh tameuseunang-seunang, tameukawen ideh meuribée-ribée boh singoh tameukawen ngon bidadari, hinoe pike keu ibadat ilée, bék gadoh pike keu kawen inoe lam donya nyoe. Singoh na teumpat meucewek ideh lam syeuruga, na teumpat meuhawa-hawa nafsu singoh lam syeuruga, na teumpat meuseunang-seunang ideh lam syeuruga. Nyoe untuk seumeuntara, kon teumpat geutanyoe meuseunang-seunang, nyoe teumpat ureuëng nyang hana lé syeuruga keu jih, yaitu ureuëng-ureuëng di luwa iman, di luwa Islam. Mi ureuëng chik lôn tuan nyang lôn tuan muliakan. Neupeugah lé Imam Ghazali, barometer beda ureuëng meuiman ngon ureuëng kafé hana jiôh. "Al-mu'minuna fi hayatid dunya yatazawwadu." Haba Imam Ghazali. Ureuëng meuiman udeb lam donya hana laén, meucari beukal, yatazawwadu, mita beukai. Nyoe uroe nyoe seumayang, seumayang. Subhanallah, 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 mita beukai. Na péng bacut, kirém u gampông. Kiban cara kirém u gampông? Nyoe tanyoe lam rantô mi nyoe. Bék neupike nyoe hana tameuranto, tanyoe gampông droe. Tanyoe lam rantô geutanyoe nyoe. Donya nyoe peurantoan. Kirém péng u gampông, na raseuki geubri hareuta haleue lé Allah, kirém u gampông. Kiban cara kirém? Seudeukah keu aneuk yatim, padum uroe teuk buleuen itamong Syawal, itamong uroe raya, na aneuk yatim nyang hana iteumé bloe bajée barô, seudeukah keu jih. Walau bak dasar takalon keu jih tajok, nyang namun hakikatnya nyan keudroe teuh tapeukeukal, takirém u gampông. Toh gampông, kirém u alam baka, kirém u alam kubu, kirém keu keudroe teuh, kirém keu ureuëng syik, kirém keu syedara nyang ka woe bak Allah, kirém u gampông, kirém u gampông. Na péng bacut kirém u gampông. Maka lôn kalon geuceurita-ceurita Abu Ibrahim Waila, sidroe waliullah, asai na péng nyang geukirém u gampông. Nyang ka na péng jok seudeukah lé gob ka peunoh, geucok keu aneuk miet jok. Geubagi-bagi. Tadeungoe, ta-eu, teungku geujak bagi nyan. Meudeh kon geubloe kupi-kupi, geubloe moto-moto, geubloe peue nyang galak. Rupa jih ureuëng nyan ka geuteuoh kiban hakikat donya nyoe. Geukirém u gampông, donya nyoe seumeuntara udeb, geukirém u gampông, geujok keu aneuk miet, seudeukah, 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 seudeukah. Atra nyan keukal, kareuna seudeukah nyoe watée tajok keu gob ikheun lhée boh jih. Watée tajok péng keu gob, nyan ikheun lé péng nyan lhée macam iteuru bak geutanyoe po péng. Hai tuan lôn, lôn nyoe barokon neujaga-jaga lé droeneuh. Hai péng, tapi tajaga nyoe bék gadoh. Nyoe barokon droeneuh jaga lôn. Tapi uroe nyoe lôn ka neuseudeukah bak jalan Allah, ka neujok keu meunasah, ka neujok keu teungku, ka neujok keu gurée, ka neujok keu aneuk yatim dan sebagainya. Uroe nyoe lôn jaga droeneuh. Barokon tanyoe jaga jih. Ya kan, tajaga péng tapi bék gadoh. Nyoe watée ka taseudeukah, jih jaga tanyoe. Hai tuan lôn, barokon droeneuh neucok manfaat bak lôn, manfaat nyang semu, manfaat fatamorgana, manfaat sementara. Tacok péng 100 ribèe, tajak u keudè, tajak mubloe, hana le meurumpok. Pampers saboh, susu saboh, ka abéh péng. Pampers aneuk miet, susu saboh, ka abéh péng. Han sép lom. Tapi tacok péng nyan, taba bak céléng masjid. Tacok péng nyan, taba bak teumpat keubajikan nyang peureulèe untuk membangun agama Allah. Péng nyan keukal singoh jeuet jinaung geutanyoe di yaumil qiyamah. Bunoe péng nyan saboh glah kupi, tajak bak keudè kupi 2000 pirak, ngon tacok taculok lam céléng meulasah, taculok lam céléng masjid, ka jeuet keu naungan singoh di blang padang mahsyar. Ka le lom, rayeuk lom manfaat. Ikheun lé péng, ikheun lé harta, "Hai tuan lôn, bunoe lôn neucok manfaat sementara, manfaat semu, tapi meunyoe ka neujok bak jalan Allah, ka jeuet keu manfaat nyang keukal baka seulama-lamanya." Ikheun saboh teuk seuruan nyang keu lhèe, "Hai tuan lôn, lôn nyoe nakeuh meunjadi fitnah keupada droen bila lôn beusama droen. Meunyoe lôn sajan droeneuh, lôn jeuet keu musoh droen, lôn akan geupeurtanyakan bak droen singoh meunyoe droeneuh peurgunakan lôn kon bak jalan nyang neuyue lé Allah. Tapi uroe nyoe lôn ka neuleupah, ka neujok sibagai sadakah, ka neujok sibagai santunan aneuk yatim, ka neujok sibagai santunan fakir miskin, maka uroe nyoe droen hana lé geupeusoalkan peurtanyaan tanggong jaweueb singoh ngon Allah. Droen akan leupah, bahkan lôn jeuet keu saksi singoh untuk peuleueh droen daripada beuleungu Allah Subhanahu wa Taala. Lhèe boh jiseuru lé harta geutanyoe. Bila geutanyoe tacok harta nyan, tajok bak jalan Allah, tabantu aneuk yatim, tabantu fakir miskin, tabantu gurèe-gurèe dan lain-lain sebagainya. Nyang keudua, bunoe lôn ulang keumbali, wa khudhiz zada kamilan fa innas safra ba'idun. Peusiap beukal nyang sempurna dikarenakan musafir geutanyoe paleng jiôh. Hai Teungku, man peue ta Teungku beukal nyang sempurna, beukal nyang paleng göt? Ka meunan. Peue ta beukal paleng göt, Teungku? Allah Taala geupeugah lam Al-Qur'an, "Wa tazawwadu fa inna khairaz zadit taqwa." Berbeukallah kamu, seuneugöt-neugöt beukal hana laén, Abu, nakeuh takwa keupada Allah. Beukal paleng göt takwa, Teungku. Man peue ta takwa? Imtisalu awamirillah wajtinabu nawahihi sirran wa alaniyah. Menjunjung tinggi perintah Allah, menjauhi segala larangan Allah secara sir dan secara terang-terangan. Nyan keuh nyan nyang geukheun deungon takwa. Peubuet suroh, peujiôh teugah, nyang larang Allah bèk takeureuja. Nyan keuh nyan amal untuk tapeusiap beukal geutanyoe tawoe bak Allah. Saidina Abu Bakar neupeugah, "Man dakhala qabra bila zadin," soe nyang lôb lam kubu hana iba beukal, "faka'annama rakibal bahra bila safinatin." Nyan seuakan-akan ureuëng nyan geulangue laôt hana geupakèk jalu. Soe sibarang kasoe nyang maté jih lôb lam kubu. Nyoe maté nyoe hana tujan. Ka lôn peugah bunoe rahsia kan, iduek dua boh teumpat jih. Kadang intu satu, kadang lôn, kadang droen. Nyan talôb lam kubu hana taba beukai, Teungku. "Man dakhalal qabra bila zadin," soe nyang tamong lam kubu hana iba beukal, "faka'annama rakibal bahra bila safinatin." Peureuséh lagèe ureuëng langue krueng, langue laôt hana geupakèk jalu. Ho ujong-ujong karam keu dasar lautan. Nyoe keuh nyoe geutanyoe peureulèe taingat, peureulèe taseumiké. Donya nyoe hana peue tamah habéh donya nyoe. Man Teungku jeuet kaya, jeuet silakan. Oh, ma meunyoe ka lagèe nyan Teungku nyoe tamita ija kafan, taingat keu maté. Oh, bèk cit ureuëng Islam, ipoh lé kafé nyoe, talo ekonomi. Mita péng beuleu, tapi beujeuet geutanyoe keu milioner nyang bertakwa. Mita harta beuleu, beujeuet geutanyoe keu ureuëng nyang kaya nyang bertakwa. Mita pangkat beumanyang, beujeuet geutanyoe keu jenderal nyang bertakwa. Meunyoe na ureuëng nyang jipeureumeh agama, na geutanyoe jenderal tukang bantu agama Allah. Meunan geuyue, bèk geutanyoe nyang gidong agama Allah. "In tansurullah yansurkum wa yutsabbit aqdamakum." Soe nyang tulông agama Allah, lôn tulông jih dan lôn peukong keutetapan keuimanan jih, neupeugah lé Allah Subhanahu wa Taala. Kon hanjeuet kaya mi, silahkan beukaya, silahkan beutari, silahkan beumewah, silahkan udeb geutanyoe beuglamor deungon harta. Tapi ingat, ngon harta nyan beujeuet tatingkatkan kualitas agama droe teuh dan kualitas agama ureuëng laén jiran teutangga geutanyoe. Nyang keulhèe, Wa khaffifil hamla fa innal aqabata qu'udun. Tapeuphue beuban geutanyoe, dikarenakan bakat nyang na di laôt sakratul maut geulumbang tujoh cukup raya-raya bakat nyan. Meunyoe beuban le tapeuék lam jalo, lam peurahô, takot-takot lham beuban nyang hana peureulée tapinah. Teulok dang tapéh nyan. Anoe tho, aneuëk batée nyang hana peureulée-peureulée, bék pasoe lam peurahô. Geuhon peurahô, yeh laôt cukôp lhôk, yeh musafir cukôp jiôh, bakat cukôp rayeuk-rayeuk, nyang hana peureulée bék tapeuék. Toh nyang hana peureulée, neupeugah lé ulama mufassir hadis, na kheueh desya geutanyoe ngon Allah. Hablum minallah, hablum minannas. Mantong na desya ngon Allah, bék tapeuék desya nyan tapuwoe bak Allah. Mantong na desya geutanyoe ngon manusia, bék tapuwoe desya nyan watée tawoe bak Allah, tamaté geutanyoe bék na lé desya. Rasulullah sallallahu alaihi wasallam sidroe makhluk Allah nyang sempurna, nyang hana meudesya sekalipun. Gobnyan neulakée meuáh desya sigohlom neuwafeuet neuwoe bak Allah. Neudong ateueh mimbar, neulakée peungampunan daripada sahabat-sahabat, sahabat karib, sanak saudara gobnyan meunyoe na keusalahan-keusalahan. Maka leubeh-leubeh geutanyoe manusia nyang le that desya, beuna geutanyoe saling beurmaáf-maáfan, leubeh-leubeh padum uroe teuk itamong 1 Syawal, hari raya Aidil Fitri, beudôh geutanyoe jak lakée meuáh desya. Bak ureuëng nyang mantong udeb tajak u rumoh, ureuëng hana lé tajak bak jrat, tajak bak kubu. Neupeugah lé Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, "Birru aba'akum tabirrukum abna'akum." Berbuat baik kamu kepada ibu bapamu, maka niscaya anakmu akan berbuat baik kepadamu. Meunyoe geutanyoe tapeugét, tapeukheun, tapeubuet gét keu mak ngon ayah, singoh insya Allah aneuëk geutanyoe akan jipeubuet keubaikan keupada geutanyoe. Meunyoe geutanyoe hana teuingat teuh keu mak ngon keu ayah, singoh pun aneuëk geutanyoe tuwoe keupada geutanyoe. Lheueh tatanom mak, lheueh tatanom ayah lam jrat lam kubu hana lé tajak jeungeuk. Bahkan kubu-kubu ka meunaleueng, kubu-kubu ka seumak, hana peureulée teupeu, hana peureulée peureumeun, maka singoh geutanyoe akan tawoe bak Allah, akan talop lam uruek, meunan cit aneuëk geutanyoe jipeulaku geutanyoe, lagée geutanyoe peulaku chik geutanyoe bak uroe nyoe. Birru abaikum tabirrukum abnaakum. Berbuat baik kepada ibu bapamu, maka kelak esok anakmu akan berbuat baik pula kepadamu. Meunyoe geutanyoe tapeubuet gét keu mak ngon ayah, neupeugah lé Rasulullah, aneuëk geutanyoe singoh akan jipeubuet gét keupada geutanyoe. Meunyoe geutanyoe tatem meudoá keu mak ngon ayah, singoh aneuëk geutanyoe pun akan jimeudoá keupada geutanyoe. Mi teungku ureuëng syik lôn tuan nyang lôn tuan muliakan, meunyoe jeuet talakée meuáh watée udeb, keupeue tapreh watée maté? Meunyoe jeuet talakée meuáh inoe i donya, keupeue tapreh singoh óh uroe pagi? I donya tanyoe tajak lakée meuáh, beurmaáf-maáfan seusama muslim, seusama-sama masyarakat teuh, seusama-sama umat Muhammad teuh, saling beurmaáfan. Bék tameupaké sabe keudroe-droe lagée takalon bak media jinoe. Si A kheun keu si B, si C kheun. Han jeuet lagée nyan, ka meupaké-paké hana galak takalon. Itanyoe kiban nyang ubeuet nyan bék tapeurayeuk, tapeugadôh. Nyang rayeuk tapeuubeuet, nyang ubeuet tapeugadôh. Meunan geuyue lé Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, geupeurunoe lé ulama jameun. Tajak beumeujandreng, beumeuiréng, beusabe banja, beuthat taméh ka sarang saréng, nyang peunteng puténg beujilôb lam bara. Jameun kon ka geupeurunoe lé ulama-ulama Aceh, lé ureuëng-ureuëng chik geutanyoe, geupeurunoe cara seumiké geutanyoe bék salah jalan. Tajak beumeujandreng, ka salah geutanyoe, tajak beumeujandreng, geutanyoe ubeuet, tajak sajan ureuëng nyang ubeuet bacut teuk, hana meuhi that ubeuet teuh. Geutanyoe tumbon, tajak sajan ureuëng nyang tumbon bacut teuk, hingga hana meuhi that tumbon teuh. Artinya peue? Geuyue tôb malée, geuyue tôb ayeb. Bék geutanyoe watée ka na ayeb gob, beudôh geutanyoe jak lhôh bak media sosial, sinyoe kheun keudeh, sijéh kheun keunoe, sinyoe kheun keudeh, hingga timbullah dengki, timbullah fitnah, paké hana meuáf-meumaafkan. Maté kah han kujak lôn, maté lôn bék kajak kah. Nyoe kheueh ureuëng bloe nuraka Allah Subhanahu wa Taala. Naudzubillah summa naudzubillah. Bék roh geutanyoe. Jak beumeuindreng, beumeujandreng, beusabe banja, beuthat taméh ka sarang saréng, nyang peunteng puténg beujilôb lam bara. Geutanyoe toh taméh ka sarang saréng, geutanyoe tatem beurmaafan, tapi ureuëng nyan han geutem meuáh ngon tanyoe, nyang namun geutanyoe teutab tajak takunjungi ureuëng nyan, nyang peunteng puténg beujilôb lam bara. Nyang peunteng peue? Allah deuh geu-eu geusaksi geutanyoe, geutanyoe mau meuminta maaf walaupun dia beurat untuk memberi maaf. Nyang peunteng Allah deuh geu-eu, geutanyoe mau untuk mengunjungi saudara kita, walaupun watée troh keunan jitôb pintoe rumoh. Nyang peunteng Allah jeuet keu saksi geutanyoe kon ureuëng nyang meudendam. Hadirin ureuëng syik lôn tuan, gurée-gurée nyang lôn tuan muliakan ban bandum, lhée boh nyang seumpat ulôn peugah. Nyang peurtama, iman geutanyoe keupada Allah Subhanahu wa Taala. Nyang keudua, takwa geutanyoe keupada Allah Subhanahu wa Taala. Nyang keulhèe, taubat geutanyoe keupada Allah Subhanahu wa Taala. Iman meurupakan peurahô geutanyoe untuk ta-arông laôt ghargharah. Takwa meurupakan beukal geutanyoe untuk tapuwoe kareuna musafir cukôp jiôh. Taubat geutanyoe untuk tapeugleh jaloe geutanyoe, bèk na keuraleueb lam jaloe, bèk na tikoh lam jaloe, bèk na uleue lam jaloe lam peurahô geutanyoe, bèk na beuban-beuban nyang hana gèt tapeuék dalam peurahô. Nyang teurakhir, nyang keupeuet, Teungku ingat, ikhlas geutanyoe kareuna Allah Subhanahu wa Taala. Meunyoe hana keuikhlasan kareuna Allah, sia-sia geutanyoe tapeubuet ibadah. Puasa geutanyoe meunyoe kon kareuna Allah, salah watèe talapor bak Allah watèe tabuka puasa. Bunoe tabuka puasa na takheun doa, "Allahumma laka sumtu." Ya Allah, keu Droen lôn puasa. Padahai kon, keu meulintèe. Keu meulintèe. Barokah hana puasa. Kareuna meulintèe keu Teungku ka puasa. Nyan hana, salah lapor tanyoe. Watèe talapor bak Allah salah. "Allahumma laka sumtu," ya Allah, keu Droen lôn puasa, geukheun lé Allah peue kapeugah nyan. Nyan meunyoe hana iwoe jih u rumoh, nyan tông ka puasa. Ladôm sipah nyang meulintèe ngon tuan. Nyan, na keujadian. Meunoe keujadian. Bak saboh uroe, karab buleuen puasa, meukawen aneuk. Jadi, hana trép lheueh nyan ka itamong buleuen suci Ramadhan. Ha, jadi di ayah ideh di blang ideh dua ngon meulintèe. Geukheun bak meulintèe, "Na tawoe gata?" "Hana lôn woe ilèe, Ayah." "Lôn woe lôn ilèe siat. Hana mangat sagai pruet lôn, lôn jak WC siat." Ha, kheun ayah bak meulintèe, "Göt, Ayah. Taikat leumo ju bak reului." Jadi beudôh meulintèe cok taloe leumo jiikat ju bak reului. Lheueh ipeureului leumo, meulikot nyan iwoe jih. Ha, kalon ayah lam WC. Kalon ayah lam WC teungoh iktikaf keunoe lam WC. Geubeudôh meulintèe, jak jingklot-jingklot, jingklot-jingklot, icok mok, itumok breueh. Itumok breueh, iboh lam yong ma. Brub, brub, brub. Geuteubiet ayah lam WC, kalon geuluh. Rupa jih teungoh iboh breueh. Siat uroe ineuk tagun. Soe nyan? Lôn, Ayah, hai lôn theun, Ayah, hai lôn dari manyak kon hantom lôn puasa, hai lôn theun, Ayah. Ka keuhom ayah nyoe. Janan sawo jak uroe nyoe. Padum boh mok kapeuduek? Saboh, ka tamah saboh teuk. Yue tamah saboh teuk. Rupa jih dan teuk leumboi. Ayah hana puasa cit. Ikah 20 umu hantom puasa, ilôn ka 60 hantom puasa, ka tamah saboh teuk, tamah saboh mok. Nyan paih leumboi. Nah, maka jih, i geutanyoe tapuasa nyoe bèk kareuna si A, bèk kareuna si B, bèk kareuna po pulan, bèk kareuna po pulen, sebagaimana nyang talapor, "Allahumma laka sumtu." Lôn puasa kareuna Droen, ya Allah. Beubeutôi-beutôi kareuna Allah, insya Allah geutanyoe meurumpok titel la'allakum tattaqun, menjadi orang yang takwa kepada Allah Subhanahu wa Taala. Peuet boh nyoe neuingat mi. Nyoe kon pura-pura tapeugah, meunyoe neuingat peuet boh nyoe neuamalkan, ureuëng droen jeuet keu ciri-ciri penghuni syurga. Nyang peurtama, iman beubeutôi-beutôi, beuseulamat iman tanyoe bak Allah. Nyang keudua, takwa beubeutôi-beutôi keu Allah. Nyang keulhèe yaitu taubat. Mandum geutanyoe na salah. Lôn tuan nyang peugah haba inoe bahkan leubeh le salah ngon droeneuh. Nyan salah nyan tataubat. Nyang ka salah tanyoe ka tinggai seumayang kadang-kadang, tataubat laju taqaza seumayang, taklik bak Allah talakèe amphon. Allah Maha Pengampun. Innallaha yuhibbut tawwabin wa yuhibbul mutatahhirin. Allah mencintai orang yang mau bertobat dan Allah mencintai orang yang suci, yang bersih. Lakèe taubat klik bak Allah, leubeh lom buleuen suci Ramadhan. Mi ureuëng syik lôn tuan, lôn tuan muliakan. Nyang terakhir ikhlas. Peuet boh nyoe neuingat sabe. Neuingat sabe, meunyoe ka salah, taubat laju bak Allah. Meunyoe iman ka kureueng, seubarô lom iman. Meunyoe geutanyoe keutakwaan ka kureueng, peukong lom keutakwaan keupada Allah. Keuikhlasan geutanyoe ka kureueng, peukong lom keuikhlasan bak Allah. Peuet boh nyoe beuseuimbang geutanyoe. Insya Allah, neuwoe bak Allah ureuëng droeneuh mudah, han sakét, han yö, hana peue susah. Mi ureuëng syik lôn tuan, lôn bi bacut peunawa keu ureuëng droen. Memang maté nyoe yö that-that, tapi na peunawa. Peue peunawa? Watèe geujak malek mawöt geujak tarek nyawöng ureuëng, ban geujak bak sidroe ureuëng. Ata geujak tujoh geujak. Nyan bèk salah lôn tuan, tujoh geujak. Dua droe geujak phon, geujak awai. Watèe geujak tueng nyawöng geutanyoe, tujoh droe geujak. Peugawée-peugawée Allah. Dua geujak phon, geujak jinguk ilèe, geujak eu keuadaan, pat jih. Pat iduek. Kalon. Awak kontrol intelijen, spion. Oi, pat deungon ijeuet kupi. Nyan dua droe lagée jak jeungeuk-jeungeuk geutanyoe 44 nyan, 44 uroe taneuk woe bak Allah, nyan dua droe nyan ka geukirém nyan, ka mubée tanoh. Nyan kheun ureuëng nyan, ureuëng nyan ka mubée tanoh nyan, ka geujeungeuk-jeungeuk geutanyoe. Ka deuh malaikat nyan jak jeungeuk-jeungeuk geutanyoe. Nyan roh geutanyoe ka yo, ka meuri hana mangat, tanyoe ka tahe-tahe taduek. Nyan ka trok nyan dua droe ureuëng nyan, jeungeuk-jeungeuk. Nyan malaikat nyan. Óh lheueh nyan dudoe trok peuet droe teuk. Padum ka? Nam, geujak peuet droe teuk. Nyan ka toe nyan. Nyan meuseue ka toe teuh, ka keuneuk siap seudia keuneuk cok nyomong teuh. Nyan ka trok peuet droe teuk. Ka nam. Nyang phon malaikat nyang mat pergerakan, gerak-gerak grik geutanyoe. Nyang gobnyan catatan gerak grik geutanyoe. Geudong inan, "Assalamu alaika ya Abdallah." "Assalamualaikum, hai hamba Allah." Meunyoe geutanyoe ureuëng meuiman tateuôt. Meunyoe geutanyoe kadang-kadang naudzubillah hana iman, hana roh tateuôt, tapaleng yo teuh. Meunyoe ureuëng meuiman geuteuôt hana yo. Geupeugah, "Nyoe lôn saban lagée gata cit makhluk Allah. Lôn meurupakan malaikat Allah. Bak jaroe lôn na buku catatan. Catatan pergerakan gata, hai hamba Allah, seulama gata taudeb lam donya, ubena pergerakan gata na inoe lam buku lôn. Nyoe bak saat nyoe gata ka abéh pergerakan, maka mulai jinoe gata hana lé meugerak." Maka jih takalon teuk ureuëng, watée ka garah-garah nyan hana meugerak lé. Ka meumandang keu mata hana lé, meunyoe ka geudeuet hana lé geupeuet, ka meumandang. Nyan pergerakan ka abéh geuh nyan. Sebagaimana nyang teutuléh lam buku malaikat bunoe. Nyan geutamong malaikat keudua. "Assalamu alaika ya hamba, ya Abdallah." Nyan ureuëng meuiman beuteuôt, ureuëng hana meuiman itu paling yo. Peugah, "Nyoe lôn saban lagée gata cit makhluk Allah. Bak lôn, lôn mat buku catatan. Catatan makanan gata. Nyoe mulai uroe nyoe makanan gata ka abéh. Kok balée ka abéh." Nyan tacok teuh ié tatuleueng, teubiet u luwa. Taimpuh hai tamong lé, makanan ka abéh. Yeh, bunoe ka meutuléh bak buku malaikat. Geubeudôh geutamong malaikat nyang keulhée, "Assalamu alaika ya Abdallah, bak lôn buku catatan minuman gata. Ubena minuman gata lam donya nyoe ka abéh masa jieb, nyoe hana jieb lé. Kok balée ka abéh, tôb ku." Nyan tapuleueng ié, tapak impu, tajarôm, hai tamong lé, sapeue lé, hana meuguda lé keu gobnyan. Ka abéh, jih catatan ka abéh. Geutamong malaikat nyang keupeuet, nyang geujak nam, peuet bunoe. Geutamong nyang keupeuet. Beserta trok malaikat Izrail, malaikat nyang keutujoh, yaitu komandan tarék nyawa. Nyan malaikat nyang keupeuet peue geumat gobnyan, "Ya Abdallah, nyoe lôn, lôn mat nafah gata. Nyoe meunurot lam buku catatan lôn, nyoe nafah gata ka abéh. Hana lé nafah gata." Geutôb buku, plak teulom nafah. Tatarek-tarek na, meutarek han, tatarek na, meutarek han, tatarek na, meutarek han. Meunyoe jinoe adak tatheun, tatarek, tatarek lom. Nyan watée nyan tatarek-tarek na, meutarek han, tatarek na, meutarek han. Inan kheueh tanyoe ceumeukok, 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 layôh, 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 layôh. Abéh umu woe bak Allah. Geutareklah lé malaikat Izrail. Cok nyawöng geutanyoe geubalot, meunyoe nyawöng ureuëng meuiman geuba bak teumpat nyang gét, meunyoe nyawöng ureuëng-ureuëng kafé geuba bak teumpat nyang hana tainginkan. Mi ureuëng syik lôn tuan, lôn tuan muliakan, teuh man peunawa. Nyan meunyoe ureuëng meuiman, di gobnyan hanjeuet seumbarangan geutarek nyawöng lé malaikat Izrail. Maka peunteng that iman. Watée geujak bak sidroe ureuëng meuiman, geunak tarek nyawöng. "Assalamu alaika ya Abdallah," kheun Izrail. "Alaikasalam." Kon tanyoe seuôt, roh geutanyoe tukang seuôt. Tanyoe pane na ka sakét. Roh geutanyoe nyang seuôt, tanyoe ka teuék. Peue droen jak keunoe, lôn nyoe tugaih geuyue lé Allah, lôn malaikat Izrail lôn jak tueng roh gata. Lôn jak tueng nyawöng gata. Soe yue? Allah. Teuh bukti, na bukti? Jimeudawa. Nyawöng roh ureuëng meuiman. Na bukti? Rupa jih Izrail hana geuba bukti. Hana, jak woe jak lakée bukti bak Allah. Meunyoe beutôi gata nyoe utusan Allah. Woe jak lakée bukti. Ya Allah, ya Tuhanku, ka lheueh lôn jak bak hamba Droeneuh, lôn bi saleuem göt, jiseuôt keudeh. Watée lôn neuk tarek nyawöng, lôn peugah lôn neuyue jak lé Droeneuh, hai patéh, jilakée bukti. Ya Allah, neubi bukti, ya Allah, meuhana neubi bukti, hana lôn tarek nyawöng jih. Salah lôn. Ah, jeuet, tamong lam syeuruga, jak cok saboh boh tufah. Na ureuëng peugah boh apel ijo, na ureuëng peugah boh geulima. Kalon laju boh tufah, bak boh tufah nyan na meutuléh Bismillahirrahmanirrahim. Geucok teuk lé, geujok lé malaikat Ridwan, geucok lé Izrail, geupuwoe geupeuteun u donya. Geupeuleumah di boh tufah nyan. Peureuséh lagée aneuëk miet tapeuleumah boh gré-gré. Boh grik-grik, lalée, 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 lalée. Lagée ureuëng inak suntik keunong ubat biu. Nya, watée ureuëng inak plah aki keunong ubat biu. Aki teuplah tapi sakét hana. Ka jibius. Meunan kheueh ureuëng nyang geuwoe bak Allah, geupeulalée ngon boh tupah nyan, geupeulalée, geupeulalée, tanyoe teukhém, tanyoe meumandang. Teukhém lalée, nyawöng geutarek laju hana tathée. Pluk, tathée sigoe ka abéh nyawöng. Tanyoe lam keuadaan teuseunyum manis teukhém göt. Pakon? Nyan nyawöng ureuëng nyang meuiman. Hana geurasa sakét, hana geurasa wéh-weueh, hana geurasa apoh apah. Pakon? Geupeulalée ngon boh tuhfah, boh kayée syeuruga nyang meutuléh Bismillahirrahmanirrahim. Maka maté nyoe hana peue yo meunyoe geutanyoe beutôi-beutôi ureuëng meuiman keupada Allah Subhanahu wa Taala. Maté nyoe hana peue geulisah meunyoe beutôi-beutôi ureuëng geutanyoe nyang beutôi meuiman keupada Allah. Nyang yo keu maté, ureuëng nyang jeuet keu musoh Allah, ureuëng nyang hana meuiman keupada Allah, nyang geutarek sira dong, nyang geutarek sira meujekiek-jekiek, naudzubillah, naudzubillah. Bék rhoh geutanyoe ureuëng nyang lagée nyan rupa. Maka mi ureuëng chik lôn tuan, tuan muliakan, neumeudoá keu lôn. Teukeudi lôn woe bak Allah beuhusnul khatimah, dan lôn meudoá keu droen, teukeudi ureuëng droen pun woe bak Allah beuhusnul khatimah. Amin ya rabbal alamin. Insya Allah geutanyoe akan meusapat singoh di dalam syurganya Allah. Karena pakon? Keumatian nyoe na kheueh di depan mata geutanyoe, donya nyoe hanya semu sementara. Man malakad dunya ta'iba. Soe nyang memiliki donya hék. Wa man ahabbaha sara abdan laha. Soe nyang meugadôh ngon donya, jih jeuet keu lamiet donya. Soe peugah nyan? Waliullah Teungku Sulaiman Darani, sidroe waliullah ulama salaf. Soe nyang memiliki donya hék, nyang meunan jaga teungeut nyang ka hék, jak keunoe, jak keudeh, sibok memiliki donya, kuasai donya. Óh lheueh nyan meugadôh ngon donya, jeuet keu lamiet donya. Faqaliluha yakfi, geupeugah lé Abu Sulaiman Darani. Sibeurangkasoe nyang jipakèk donya nyan bacut, meumada. Donya nyoe bacut mantong. Meuseu geutanyoe peureulèe tôp aurat, bloe bajèe kan dua boh, asai ka teutôp aurat ka jeuet. Peureulèe hubungan, mita HP asai ka reuteu-reuteu meusaboh, asai ka na hubungan ka jeuet. Soe nyang pakèk donya nyoe ubé peureulèe, yakfi, meumada. Wa katsiruha la yughni. Meunyoe le that donya nyoe han sép-sép. Nyan soe peugah? Waliullah Abu Sulaiman Darani, ulama salaf. Donya nyoe meunyoe dit meumada, Teungku, meunyoe ka le han sép-sép. Nyoe ngon kon neupeurati, neukalon kiban ureuëng-ureuëng nyang ka le that ngon donya, neukalon han sép-sép. Ka na saboh beuna dua, ka na dua beuna lhèe, han sép-sép jih. Tapi meunyoe tacukupi seadanya, insya Allah meumada. Nyoe kheueh haba daripada Abu Sulaiman Darani, sidroe waliullah, qaddasallahu sirrahu wa ali maqamahu. Tameulakèe bak Allah deungon beureukat buleuen suci Ramadhan nyoe, amin ya Allah. Neubi ya Allah kamoe nyoe beujeuet keu hamba Droen nyang itqum minan nar, nyang neupeuamphon daripada desya. Teukeudi kamoe meuwoe bak Droen ya Allah, beuseulamat iman neubi lé Allah. Amin, amin ya rabbal alamin. Peunyampaian lôn, peue nyang lôn peugah nyoe beujeuet keu peulajaran pribadi ulôn tuan sendiri bila jeuet neutueng keupada teungku-teungku ban bandum. Bila mana salah lôn sampaikan meurupakan keubodohan pribadi ulôn tuan sendiri, bila memang nyoe na keubaikan nyang jeuet neutueng meurupakan mau'unah daripada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Nyoe kheueh nyang dapat lôn tuan sampaikan pada keuseumpatan nyoe. Terima kasih di ateueh segala perhatian. Mohon maaf di ateueh segala kejanggalan dan kesalahan. Hadanallah wa iyyakum ajma'in. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.